traiter de politique, à l'usage de Lise. Mois de mai 1815. Lise, qui règne par la grâce du Dieu qui nous rend tous égaux, ta beauté, que rien ne surpasse, enchaîne un peuple de rivaux. Ainsi grand que soit ton empire, Lise, tes amants sont français. De tes erreurs permet de rire pour le bonheur de tes sujets. Combien les belles et les princes aiment l'abus de grand pouvoir. Combien d'amants et de provinces poussés enfin au désespoir. Crains que la révolte ennemie dans ton boudoir ne trouve accès. Lise, abjure la tyrannie pour le bonheur de tes sujets. Avec cette coquetterie, femmes ressemblent aux conquérants. Ils vont bien loin de leur patrie, domptés sans peuple différent. Ce sont de terribles coquettes. N'imite pas leur vain projet. Lise, ne fais plus de conquêtes pour le bonheur de tes sujets. Grâce aux courtisans pleins de zèle, on approche des potentats. Moins aisément que d'une belle dont un genou suit tous les pas. Mais sur ton lit, trône paisible, où le plaisir rend ses décrets, Lise, sois toujours accessible pour le bonheur de tes sujets. Lise, enfin un roi nous assure que s'il règne, il le doit aux cieux, ainsi qu'à la simple nature qui doit de charmer tous les yeux. Bien qu'en des mains comme les tiennes le sceptre passe sans procès, de nous il faut que tu le tiennes pour le bonheur de tes sujets. Te faire adorer sans cesse, mets à profit ses vérités. Lise, deviens bonne princesse et respecte nos libertés. Des roses que l'amour moissonne, ceint ton front au brillant d'attrait. Et garde longtemps ta couronne, pour le bonheur de tes sujets.